Huesnan kuater, Debora i Barak ta derotá Sisara. Anto e yunan di Israel a bolbe hasi maldat den bista di señor, despues di e morto di Ahod, i señor a bende nan ku Jabin, rei di Kanaan, kende tabata reina na Hazor, i e komandante di su ehérsito tabata Sisara, kende tabata biba na Haroset-Goim. I e yunan di Israel a sklama na señor, pasobra e tabatin nuebeshen garosha di heru, i el a oprimí e yunan di Israel severamente pa 20 aña. Awor Debora, un profeta, esposa di Lapidot, tabata husga Israel e tempu ei, i e tabatin kustumber di sinta bou di e palma di Debora entre Rama i Betel den e serunan di Efrain. I e yunan di Israel tabata bin serka dje pa huisio. Awor el a manda yama Barak, yu hòmber di Abinoam, di Kedes-Naftali, i a bis'é, Mira, Señor e Dios di Israel a duna òrdu, Marcha bai Seru Tabor i hiba huntu ku bo 10,000 hòmber di e yu hòmbernan di Nèftali i di e yu hòmbernan di Zabulon. I lo mi hasi Sisara, komandante di e ehérsito di Jabin, bin serka bo na riu Kison, ku su garoshinan i su trupanan, i lo mi entreg'é den bo man. E ora ei Barak a bis'é, Si bo bai ku mi, mi ta bai, ma si bo no bai ku mi, mi no ta bai. I el a bisa, Siguramente mi ta bai ku bo. Sinembargo, e onor di e biahe ku bo ta bai hasi lo no ta pa bo, pasobra señor lo bende Sisara ku un muhé. E ora ei, Debora a lanta i a bai Kedes ku Barak. I Barak a manda yama Zabulon i Nèftali pa bin Kedes, i 10,000 hòmber a bai kuné. Debora tambe a bai kuné. Awor Heber, e keneño, a separá su mes di e keneñonan, di e yu hòmbernan di Hobab, suegro di Moises, i a lanta su tènt te na e palu di eik na Zanaim, ku ta keda serka di Kedes. Anto nan a konta Sisara ku Barak, yu hòmber di Abimonoam, a subi bai e seru Tabor. I Sisara a reuní tur su garoshinan, 900 garoshi di heru, i tur e hendenan ku tabata huntu kuné, for di Haroset, Gihon, te na riu Kison. I Debora a bisa Barak, Lanta, pasobra esaki ta e dia ku señor a entregá Sisara den bo man. Mira, señor a bai bo dilanti. Asina Barak a baha for di seru di Tabor ku 10,000 hòmber su tras, i ku filo di spada señor a konfundí Sisara i tur su garoshinan i henter su ehérsito dilanti di Barak. I Sisara a baha for di su garoshi i a hui bai na pea. Ma Barak a persiguí e garoshinan i e ehérsito te na Haroset-Goim, i henter e ehérsito di Sisara a muri pa medio di filo di spada, no a keda ni un. Awor Sisara a hui na pia bai na e tènt di Yael, esposa di Heber, e keneño, pasobra tabatin pas entre Jabin, rei di Hazor, i e kas di Heber e keneño. I Yael a sali pa kontra ku Sisara i a bis'é, Bin, mi shon, drenta bin serka mi, no tene miedu. I el a drenta bai serka dje den e tènt, i Yael a tap'é ku un dekel. I el a bis'é, Pa fabor, duna mi un tiki awa pa bebe, pasobra mi tin set. Asina el a habri un saku di kueru ku e tabatin lechi aden i a dun'é bebe. Despues el a tap'é. I Sisara a bis'é, Para den porta di e tènt, i si kualkier hende bin informá serka bo i bisa, Tin hende aki? Bo mester bisa, Nò. Ma Yael, Heber su esposa, a kohe un staka di tènt i a kohe un martiu den su man, i a bai ketu ketu serka dje i a klaba e staka den su sintí. I esaki a pasa dor en dor bai den suela, pasobra e tabata morto na soño i mashá kansá, asina el a muri. I mira, ora Barak tabata persiguí Sisara, Yael a sali kontr'é i a bis'é, Bin, i lo mi mustra bo e hòmber ku bo ta buska. I el a drenta bai paden kuné. I mira, Sisara tabata drumí morto ku e staka di tènt den su sintí. Asina e dia ei Dios a hasi Jabin, rei di Kanaan, someté su mes dilanti di e yunan di Israel. I man di e yunan di Israel tabata primi mas i mas pisá riba Jabin, rei di Kanaan, te ora nan a destruí Jabin, rei di Kanaan.